Wadi ang musuot namin, ngara di hamusi. Ngara de bihami amang natuto namin natuto ni uta. Tamama ita mariaria marlas ni Roman do molate tamat na nomor 2 di bata. Tatotong dilihat dari ita marahay pa sa saat yon. Buhay ita marpungu di Jolo Jabu. Namarapang na marjolo si Gonggom na sa China. Dinahudu dia tatong dia matiar matutupang gabi at parorasa tupan yang makta nomor 2 di bata. Didok yakkan na tua-tua. Gokod din na spay mau jojo siya lusan. Dia nungaw go yami gokod do jojo muna. Pariteo nang saat kami di pogun niya lama munaon. Asa dia malak nga dia mau nga dia mata na dia manilok nga sidok buti mahanis yan na tua-tua ni hura. Dus maratawi. Mauli ate ma di hamuna manami natuto ni uta nami. Songoni na nga kay napta suri pada. Lasroha nami amang dohot taminang. Di haradio ni rohamu mangadupi gokko do jojo nami apala di pagacat tikyon. Dina kudul hita tutu di atas nyamak tiarma panggabiat tiarma parorasa di hita saluk na tu paun itu atta itu jolan neron. Di Jolo Jabu na marapang na marjual singongkom nasa pangisinon. Asang giat pangartaran niya anak pangaribasan ni Boru. Hut parijay-jahan ni pahupo di hita tu jolan neron. Raja nami na tuwa-tuwa ni huta. Lasroha nami. Ima di nauksahat tamu di bagas namion. Di hata ni raja nami panggabiat parorasan do.